Ok, e mi lek blo nyan li vay. Benan, amedyo li. Yo li yo abin ko bi pasto. A lo li yo abin ko bi kretien ou kretien ou. Yo va so choti ou soli ou. Serkle desa djute. E nyen nou ki yon suivro fi finyan li tik chok. E touche djinan. E touche djinan. E ki yon vya lek blo bi. E yon yeah. vya lek blo bi. yókó ló sɔlá yóò gbali nyú yóò lé wa divorce wẹrẹ fẹ ye pastoral dɔn yi kpɔ. o y'a lɔ pasoli dɔ gbɔ a ah, hasi tɔkɛ o okay ɲuman trɔjima lasol grasse grasse kèmí gbɔlɔlanyibe trɔjima ni i suna xɔnan o ni mɔni xɔnan o ni o trɔjima grasse a o n yà bénéfice o. ne zoma fɔlɔ ɔlɛyi apɛtɛti n'ai kɔbɛ n wula etovo vɔ ne gà mià sunan ne lèya o y'a mate n sànju. ole nyi nyɔnuvi ŋke le zɔ le xɔea me nyen nyi o e srɔ̃ aleke bele nyenu nyi o voi dumois kewo gbewo le yi csɔci azeklo afavina mawo ne nɖe le zɔ la axo me tã ne nyi srɔŋsugbɔ ble s srɔ nyɔngbɔ ble so ca mawu la intervening kakakaka divorce la vavaya eya nyinɔ dernier resor dernier ressor seqi nespas soetab

Sata nan yon balen lò no ek bebe Estrontone nou djou Fò an aming sen kristoton Bebya do pida An aming sen bebya ou sakrifis Pou les un les outre An aming sen bebya ou sakrifis Pou le nan de djou Le nan glorie de djou Fò de sikrof gads Chati yamin fafa ouro Me vi bebe bebya yode Paske nou kò que... O leg mag, probi o magba soubo satan avon triba Satan avon triba ki e le prince de sou moun Avek 16 anji son de milyon De milyon Yo le a njikba No le tok beda chan O la no bloke beda dada le modji Ma ou son nou ya ira E son le pepek pe, banan chan Soubo to bloke nou Se pou sou la ke nou priyon tou le jou Nou priyon, nou priyon, nou priyon We fast, we pray, we fast Nem pas a do wey o manya ou lo ne wo mu le to mɛawo manya o ŋbe ne mu kpasado wo m wo manya o ne gbɔgbɔ kewo le famile mea alo agbetɔvi vɔdri aye vɔ̃ɖiwo yewo siteɖo ŋti o ne gbɔgbɔ aleleke alo leleke alo yeleleke yebe kɔmba ya tona vo kɔmbawo tona vo wo manya mɛ yata mo samus Fè fè a nyon nou vi a ya le TikTok a kou don sou vi lek blo be nou ka E ya, suwa, yon kou yisou an, yon gbali nan no djou Pouro kwa? Joun mè se pa Vè ki yon le ve mpè ya gni Pasto a ya le don ye bon Tu nan pa honti de le di Ok blo nan nyade le mè avèk do mè Angon, angon, angon Torenavan Ne ak bava blo nyawa ou le e, e, TikTok di Mpè mle le wa

kesyen yi be, ambe a pasto be nye. Eske se yon e vre pasto? Ari nye pasto, nye san yon va djan, ebe le fumi le yi yo. Jan tan be nye va son kon an len, ba wou, so Oye, ou, so dua. Koman bouta men. Oye, o likbe son wakakak ba le ou asu. O asu, alo le, nke le kemik blen le fik be yon. Eh? O le ou o Adulte. Kou do pasto. Mè ke, ke tou nan bo yon nan mè bi pasto. Seleve yon bon matin pou di je su pasto. Ala vè suiv formation pou asitebe yon pasto. Ki ta apele dètre pasto. Dje. Dje. Ne yon yon yawak troye bon evay dougbe da. ta tuɛ sekretɛre yi e pa sɔli dɔ gbɔ yi dadawɔ pa mɛ n pa sɔli dɔ ya gbɔ o y'a um nyua dadawɔ nya bi e pa sɔli dɔ gbɔ o y'a nya e pa sɔli dɔ dadawɔ gbɔ fikafika mele deɛ kilomitiri alo pe e ibo mele k'e mele k'e bo mi va donna gulotsɔ tsia me e da yin no mi do gutsɔ tsia me leke, leke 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 mi kpɔna mienono do eya nkɔ plus vɔtru mama epi nee nili pa sɔn antɔ siya o miya nɔya mu sivilia mi pa sɔli dɔya gbɔ dada oya de a pa sɔli dɔya gbɔ ɔwɔntɔya de a pa sɔli dɔya gbɔ si si a mi pa sɔ latin li dɔn miya gbɔ a n'efɔ pa croit que mia wo nya amerika oru vous n' êtes pas la plus belle magoy de famille à l' autre fille o fille mama o. <inaudible> mì daci nu nyɔn nyɔnwo hmm. anɔ pastor be ŋkɔ kaka nɛ nya ame ne mawu yɔ nyi pastor tan o agaro mɛ amewo ŋkpe valenawo be nyi pasto ekewo yema ɔmu yɔ ekewo site nyi nuwo azɛwo ennɔ enuduwo nyamanyamali ta goma yi na wòlí aliya wòlánɔ glɛdzɛ glɛdzɛ alo kabe yai sui pastɛ mo ye si pastɛ mo ye si pastɛ. Ekman, bowa wele nake, ak blob yo la wame avèk lèr pètite sorseleri yon matrojime. Repante yo, repante vou. Je di repante vou la. Oh, mi ne ponye mou menko la. Tche, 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 tche. Yo, nan menko woti tok yon li, mi sen konyen. Mwen pou nou pou Mwen diya gwen mwen bak po Mwen poti piya koko koko Mwen trok po e Mwen ou la ou mwen bak po trok poti toka E yon Pon nou avon nou avay von vali butan be Mwen ken to we yon ma Vali do vi be Pe yon te go to E fasa do gwenye la E yon do da da ye chakbo E gwa li danan ye gwa yon mwen penan waya Ou to di vali pou li funo Ou vay tro di me vaya Tchia Bwaka wè li donw poun a mi, ye mi men vay tinwa e, donwa jimou ben koumen. Ye nye ben maw pou, petetre a djeri beledara, a djeri karma beledara sona pou di maw. Paske eh, eh, okpwa si, be kriso to mou na violans si bi amedounen nou. A ae, mwen se Adolfo Dagan. Ne ame la trojime, ne trojime, ne ma trojime, ne, ne potebe nou avay nou afi ya dati, e pasto anko yo yo, alo anogloube yi, pasto kiye, ame anpo trojime, anpo trojime, anpo trojime, anpo trojime, anpo trojime, anpo trojime,

Ek be yon to tjan bibla be versyon ou sou bon Ki satan alek to amodi le ble nou Le trou bo bibla le ou moulon nou bwo tjan E nou yon versyon de ou le a Mek ou ou le publish alo le publish ou fifi a Ou la kowe be amon to tjan mouni kretyon Mouni kwenbe nyan Mouni kwenbe nyan Versyon de nyi so A mek ou publish an yon kretyon wa Nye mweny an kwenche ou va tati A mek ou publish an kowe fifi diyan ate yoo nyi ŋutɔ tian ame kewolo gblo ma womlo amowo ma toro gbogbo bíbélà aŋolɔnu de o kpa a ka wi ɛ ɛ nɛ ni o gba ɔn o nufɔ tian o sɔ ki o o bɛ o sɔ nufɔ ki o hohoho loo ɛ nufɔ ki o fayi o sɔ ki o ekoli wo egbe wo sɔ ki o ekele wafa wo sɔ ki o ɛ nɛ yoo ɔsɛ bíbélà gomɛn wa ɔhɔhɔhɔhɔ nɛ nɛ o nyi ɛ hàn. Yo, yo de yo li baba me ame va kokon ou do kokon ou glisina ou klo. Yo pa ou basi ki pa baba yon do baba me eh, be yeko. So, be yon sou, be yon sou, mwa chon di yo. Je defi, be je defi, kelke swa. Ame kou li presye nou an, erreur ye, set un erreur. Kelke swa, pene nou nye pastor ou. ke kisɔ à niveau de tudikow do le théologie mon je dis à une heure je te défie pena n o le nu vɔ kpadi ŋtɔ mɛ a kpo hunna satana tɔ va zan na mɛ hanyahanya a gblé a kpo bàgbɛ ɔma nya o alo so àt il a sɔ il a sɔ tɔ o mɔdenwola nɔnyɔn nɔ blablablablabla o la bi ma wuli yira yi fo àdjèye n bɛ àdjèye ɔ mi fɛ biyɛ satanisu a mi ko mi satanisu vrɛvrɛ yi o ba tɔrɔ di mi mi fɛ biyɛwo ye. Nivè byowe, akpon ki jounalik bo bomè. Kay! Slas senkiti, ouk blege ke, e, eh, ki pe etri parfè, ne son pa parfè, personè parfè, oh, personè... Oh. An! Mè kek blebe, swa, swa e parfè, kon mò pe e parfè. Hmm? Mè kek blege, an me yiswe. Se jizwi ki a disè. Oh, nuvɔn ɖekpekpe mulolo nɔvia mɛkɛtona bi ne vɔ mulolo nɔvia ne amɛɖe pote mɛ na o kone amɛɖe sota na o amɛviasɔa nɔ je sai de qoi je parle je cɔnais aussi npeu la bible o yɔna be adolphe daga nye mu zana titreo nuhiã o amew le flumi ye nuvɔn va na nyi le tɔti mɛ nufɔfa nani le tɔti do mɛ nusinke n nana ni san noli tɔasen le ke ti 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 ye mao be zo didina hu hunna hunna tɔti hunna tɔti egbe a gba bo wa le ke a zew tɔnazu xevi o te zoruna to tɔti be taa mɛ san o o be tɔti be taa mɛ o ma te zoro ɛdiɔkpɔ le agbɔnua takpame. Kou zon li, msou kon yon Otroa be a zekhevi, ouli ouli wan Kou do ak bonou be asamble de Diyo Yemyan e nek balifoun e do Hey Msou atou nan yon an na be Mbazro to tamina chot chikwa wan Yon an be ilan me Bo Ke do tamina chot chikwa li Ke zwa lwe Ke nsyen lwe Se so chlan yik bak Oya

Ye, tan wame, je kwa trebyen. Pite 91 al 92 yo le rakonte histwara nan. Gami le troasyem. Le seje di ni konak baye, atak wame. Ame ki rakonte histwara nan, se yon fama dja. E, rakonte histwara nan. E, se te wine realite. Ne videowe le gawa me, alo pite ne videowe ek bimyan okpon won.

Repentez-vous aussi. Choisissez bien. Soit tu veux aller à l'église, soumets-toi à Dieu. Soit tu ne veux pas aller. Personne ne t'oblige. Nous prêchons, nous faisons des suggestions de venir à Dieu. On ne te force pas. Nous t'offrons fais ton choix. Et nous sommes avant nos TikTok que vous créer. » Vason yo, da jeyo, do pasto yo, diyo, nye mwenye a jeyo, vwa, ekbe mwen. Do po, ou partajende, yo li klo, li ki mwenye o develepeman, li ki mi sotou nou le noua. Kafra nou le noua, kafra, kafra, mi nye leke, mi, mi, eh, mi anotou, mi mwenye yonkwa. Amou mja chèro, amou mja, om mja ou komantè rou le foun, foun nou sou, ou be pasol e ke lou. E nou a di ke ka, ou pou komantè ne ne ma sèng sèng le zè de kal, e nou a di. Be matro di, ne matro sou evan. Osea, di gavè de dare, ne livre nye netou wazan de aple, ne akpou le kak bitofi ou li dwaya, le kristou me, men ou be kristou de kaye. Se di yusèr,